report yaphar phaikha? Kuwai phangni na chwng bo Surendra Chaudhary Pharani. Bo Birmoni je ha kuwagwi tak phano je maya kho. Bini bagwi chwng social media kwbangma nugwi tongo. Er moddhe bo chwng o parani okra chakra rok salai kha, kisa swk chubachu dui rwi mana hwnwi borok salai kha. Erpore chwng tini Surendra Chaudhary Pharani wngwi bini oro ha kuwakjakno khurnani hwnwi phaimani kisa watwini bagwi joto borok phaima riya. Halai hai phano chini parani je okra chakra rok hwnba norok koyekjon kisa thangwi Kokborok Press Club ni je media song bai kisa malai gadi, bo chubachu kisa swk je manmani rwi gadi, erpore chwng phaini bagwi chesta khainai hwnwi tini parani okra chakra rok chwngno dagwi hwnwi bai chwng ma phaimani. Wngkhai chubachu wngkha parani borok ekta decision khai kha, bo to chwng saichungni rang ya ba. Hingkhe Kokborok Press Club ni borok rok kwbangma ero kosto khai tongo. Hingkhe chathai lwngthai rokni khub somosya, ma phiya, ma siya wng tongmani bagwi. Hingkhe pore to Birmoni ni poribar o chwng pore je nailaiya na, apatoto tabok je Kokborok Press Club ni media song rokno kisa swk khoksa khoknwi je manmani phano chubachu rwi gadi hwnwi chwngno hoi dagi mani bai chwng ma phaimani. Ani kok rok. Chwng khna kha, kwbangma borokni bukhukni khna kha, elekani bazar o bo khna kha chwng, chain dodar phainai 9 tarikh o. Oro Birmoni ni je mang kwthwi ni khurani hwnwi je khnai tongmani. Tabuk phano chwng sporo nukya kho, tini chwng Kokborok Press Club rok bai kisa swk malai kok sanani phaimani lamo le nukha, mane jaga sokpaiya kho. O, bini o mang kwthwi khurmani spot eba thaio sokpaiya kho, lama odek jora hapjak. Bo lama o nukgwi phaimani norok? Kairambari ni just lam bukhuno, bridge gandara, watwi bai phaimaya hinwi sai tongo chwng kisa swk malai je borok bai kok samani. Hwnkhe hamnai, watwi ni bai kisa hamya wng tongkha hinwi yang just Kairampara lam bukhuno achukjak khai nugo. O, acha, dara, nini sinimung? Ani mung khe Jyoti Kishore Tripura, Surendra Chaudhary Tripura kamini. Belai kheno khakchangma hambai yapharo chini takhuk tei bukhuk rokno, Surendra Chaudhary, Chaudhary Parani kami amchaini lukurokno. Borok kha yokjak kha, actually, chwng tini bai chwng hati barni hai, borok press club ni member rok oro phai thepaiwi samung chengwi samung tangmani. Chini o samungno nugwino borok belai kha yokjak kha. Chini tongmung chamungno borok nukha, hwnkhe paithago nai naimani borok chini samungno kha yokjagwino tini chwngno chubamani bagwi belai belai kheno hambai. Tei kheno haste Tripura ni borok rokno bo ang belai kheno khakchangma tei hambai yapharo chini o samungno khaphurwi. Chaya hwnkha hwnkhe kebo loge rwnai tongna khamung kahamni bagwino chwngno loge rwmani bagwi belai kheno hambai, specially tini chwngno chubanai Surendra Chaudhary Parani lukurokno.